صفات وضوء، порядок совершения малого омовения. أقول بسم الله، я говорю بسم الله. أغسل كفاية ثلاث مرات. Я мою кисти рук трижды. أتمضمضوا أستنشقوا ثلاث مرات. Я полоскаю рот и нос трижды. أغسل وجهي ثلاث مرات. Я мою лицо трижды. أغسل يدي من أطراف صوابعي إلى مرفقين ثلاث مرات. Я мою руки, начиная от кончиков пальца до локтей, трижды. أمسح رأسي مع أذني مرة واحدة. Я протираю влажными руками свою голову и уши один раз. أغسل رجلي إلى كعبين ثلاث مرات. Я мою свои ноги до щиколоток трижды. الصفات وضوء порядок совершения малого омовения, то есть وضوء. أقول بسم الله, я говорю بسم الله. أغسل كفاية ثلاث مرات, я мою свои кисти трижды. أتمضمض وأستنشق ثلاث مرات, я мою рот и нос трижды. أغسل جهية ثلاث مرات, я мою свое лицо трижды. أغسل يدي من أطرافي إلى صبعي إلى مرفقين ثلاث مرات, я мою свои руки от кончик пальцев до локтей трижды. أمسح رأسي أذني مرة واحدة. Я протираю с влажными руками свою голову и уши один раз. أغسل رجلي إلى كعبين ثلاث مرات. Я мою свои ноги до щиколоток трижды. الصفات وضوء порядок совершения малого омовения. أقول بسم الله, я говорю بسم الله. أغسل كفاية ثلاث مرات, я мою кисти рук трижды. أتمضمضوا أستنشقوا ثلاث مرات. Я полоскаю рот и нос трижды. أغسل وجهي ثلاث مرات. Я мою свое лицо трижды. أغسل يدي من أطراف الأصابع إلى المرفقين ثلاث مرات. Я мою руки, начиная от кончиков и пальцев до локтей трижды. أمسح رأسي مع أذني مرة واحدة. Я влажными руками протираю свою голову и уши один раз. أغسل رجلي إلى الكعبين ثلاث مرات. Я омываю свои ноги до щиколоток трижды. Бисмиллахи рахмани рахим. Ас-сифату вуду. Порядок совершения малого омовения. Акулю бисмиллах. Я говорю бисмиллах. Агзлю кафайя саляса марротин. Я мою кисти рук трижды. Атамаду маду ва астанчуку саляса марротин. Я полоскаю рот и нос трижды. Агзлю ваджихия саляса марротин. Я омываю свое лицо трижды. Агзлю ядайя мин атрофи собиги иля мирфакойни саляса марротин. Я омываю руки, начиная от кончиков пальцев и до локтей трижды. Амзуху роосия маа удунайя марротан вахдах. Я протираю влажными руками свою голову и уши один раз. Агасилю риджилайя иляль каабайни саляса марротин. Я омываю свои ноги до щиколоток трижды.